Futebol Klube Central A Tibar sai kampiaun ba kompetisaun Taça Rotativa Central 2021, hodi komemora loron konsulta populár 30 de agostu iha suku Tibar, munisípiu Likisá. Iha jogu finais ba Taça Rotativa Central Cup 2021 suku Tibar, ekipa FC Central A sai kampiaun, hafoin halakon FC Mailuli ho skor 4 a 2. Jogu finais ba komemorasaun loron konsulta populár 30 de agostu ne'e foin realiza iha domingu fin de semana ne'e, tanba konfinamentu obrigatóriu ne'ebé governu deside hodi impede jogu finais ne'e. Lala'ok jogu finais entre FC Central A kontra FC Mailuli ne'ebé realiza iha kampu futeból Tibar ne'e hetan entuziazmu husi adeptu sira iha suku Tibar, munisípiu Likisá. Jogu finais ne'e rasik foin hahú iha minutu 5 jogu primeira parte, FC Central A ukun ona FC Mailuli, hafoin jogadór FC Central A ho númeru kamizola 18 lees FC Mailuli nia rede. Ho rezultadu ukun provizóriu ne'e, tensaun jogu hahú sa'e, tanba ekipa rua fó presaun maka'as ba guarda-rede. Skor 1 a 0 ne'e mantein de'it to'o iha minutu 15, tanba iha minutu ne'e jogadór husi FC Mailuli ho númeru kamizola 8 hatama golu liuhusi xutu penalidade ne'ebé nia hetan hodi muda kuadru skor ba 1 a 1. Maibé skor empata ne'e mantein de'it to'o minutu 20, tanba iha minutu ne'e jogadór FC Central A ho númeru kamizola 19 lori nia ekipa ukun FC Mailuli, hafoin ho susesu sai algozo ba xutu penalidade hodi muda skor ba 2 a 1, FC Central A ukun provizóriu iha jogu primeira parte. Tama ba jogu segunda parte, jogadór ho númeru kamizola 10 husi FC Central A rekolla tan golu ida, hodi muda skor husi 2 a 1 ba 3 a 1 iha minutu 46. Maibé skor ne'e mantein de'it to'o minutu 51, tanba iha minutu ne'e jogadór FC Mailuli ho númeru kamizola 8 konsege hatama tan golu ida ba FC Central A nia rede, hodi muda skor ba 3 a 2. Hela minutu 5 jogu finais ne'e termina, jogadór husi FC Central A ho númeru kamizola 18 lori mehi aat ba FC Mailuli. Tanba jogadór ne'e konsege aproveita oportunidade osan-mean hodi lees FC Mailuli nia rede no muda kuadru skor ba 4 a 2. Ho golu husi jogadór ho númeru kamizola 18 ne'e, hametin dunik FC Central A nia ukun hodi sai kampeonatu ba Central Cup 2021 Tibar. Jogu finais ne'e dirije husi arbitrajen nasionál hanesan árbitru Eufrásio da Costa Silva, juiz da liña primeiru Pedro Braga, juiz da liña segundu Paulo da Costa, no árbitru rezerva Virna da Silva. Trolta Zahavana, Matias Eli, GMN.